Ya mu taw nga ai gaw, ndai anhte keyboard, anhte computer kaw e anhte laika dip ai keyboard ni rai nga ai, manaw manang ni hpe tan da ai hte maren, ya dai hku mu taw ai. Ya ndai lak tsun dan na gaw, anhte ni shortcut key hpe e lang ai ladat hpe tsun dan na hku re. Anhte bum lung yang, lam dingdung lung yang, loi mi na ai, rai tim dingtawk lam hku lung yang gaw, lawan ai, hte wa pung ai, dai gaw shortcut key re. Shortcut key lang yang gaw, dingtawk lam hta ai ni hte pung ai hku re. Gara kaw mi shang shang anhte ndai shortcut key chye lang jang, grai lawan ai hku re ai, bungli lawan wa ngut ai. Ok, dai majaw, ngai hte rau shortcut key gara hku lang nga hpe e hkaja mu yu ga. Ya mu taw hte maren ndai wa gaw, Window key re ai, ndai gaw Control key re ai, ndai gaw FN function key re ai, ndai gaw Alternate key re ai, ndai gaw Tab key re ai. Ndai ra mu taw nga ai key ni yawng hta gaw, n kaw na ai kachyi kajaw hpe anhte ni shortcut key hpe toi lang ai hku re. Shawng nnan tsun dan mayu ai gaw, ndai Window key hpe tsun dan mayu ai. Ndai Window key hpe kalang mi, anhte keyboard kaw na e, ndai Window key icon nga ai shara kaw kalang mi tam na me dip dat jang, hpaw bungli galaw nga hpe tan na. Ya ngai Window key hpe kalang mi dip dat na. Dip dat jang, ya na zawn ndai hku wa tan ai. Ngai na gaw Window 10. Manaw manang ni na 10 mi rai rai, 8 mi rai rai, 7 mi rai rai, Window key hpe dip dat du, ya na zawn Start menu kaw e du ai nga hpe shi tan na ra ai. Kalang bai Window key hpe dip dat jang, mat masai. Ndai Window key hte anhte ni gaw ya ndai plus dip jang hpabaw byin ai, Window key lang na minus dip jang hpabaw byin ai nga tsun dan na hku re. Tinang tan mayu ai gaw ya na zawn mouse hpe e wa tawn da na me Window shawng dip na plus key dip dat jang, ya manaw manang ni hpe lu tan sai hku re, FL Studio 20 nga dai lu tan sai. Ndai bai dip dat jang, Window key dip na minus bai dip jang gaw, ya na zawn bai shaprai kau hku re ai. Window key shawng dip na ndai R nga hpe bai dip jang gaw, hpabaw pru wa na nga hpe e bai hkaja ga. Ya ngai Window key dip dat sai, R bai dip dat sai. Dai jang gaw, ya ndai box hkrat wa ai, ndai box gaw, shi na mying gaw Run box re ai. Shi na mying gaw Run box re. Dai, RUN, Run nga ga dai. Ndai Run box gaw hpabaw ni mai galaw ai nga gaw, ya hpang de bai tan na. Ya anhte program langai ngai hpe shang da ga, shang da na, ya na zawn ndai program hpe anhte ni gaw pat kaw hanaw gan mara da, ndai hku mouse hte sa na, ndai hku n kam di ai. Ndai hpe hpaw tawn na, anhte ni gaw shortcut key hte lang mayu nga yang, gara hku di na i nga yang, ndai Window hpe dip na, Window hpe shawng dip na, ndai M nga hpe bai dip dat na hku re. Ya ndai kaw e, ndai hku hpaw da hpe Window key shawng dip na M nga hpe dip dat na, dan jang gaw, shi gaw minimize byin mat ai hku re. Window hte ndai E hte toi dip jang, Window hpe shawng dip na E bai dip dat jang gaw, ya na zawn ndai File Explorer nga kaw e du ai hku re. Ya anhte hpaw da ai, ndai hku hpaw da ai, ndai hku hpaw da ai, ndai hku hpaw da ai, gara hku mi hpaw hpaw anhte ni gaw, ndai hpaw da ai ni mahkra gade wa nga tim de yu, ndai Window key dip na ndai D bai dip jang gaw, hpabaw bungli galaw nga hpe ngai hte rau yu ga. Ya ngai Window key dip dat sai, dai hkun jang D bai dip dat sai. Dan jang gaw, shi gaw anhte kalang ta ndai desktop kaw wa du mat ai hku. Ndai tab gaw anhte ni kahkan ai lachyum re, anhte laika ka jang, ndai tab dip dat jang, wora ka de kahkan mat wa na, kalang bai tab dip dat jang, wora ka de kahkan mat wa na, ndai hpe gaw hpaga laklak lai lai n tsun ra na sai. Ndai lak gaw, ndai Alt hpe dip shawng dip na me ndai tab dip jang, hpabaw byin ai nga hpe tsun dan na hku re. Ya ngai Alt hpe dip dat na, dai hkun jang tab hpe dip dat na, dip dat jang gaw, myit ngai shang da ai mahkra hpe shi gaw, ya na zawn wa tan ai. Wa tan ai hpe anhte ni gaw tab hte ndai hku dip dat jang kahkan mat wa, myit tsun da ai hte maren tab gaw kahkan ai, dai kahkan ai, kahkan ai, kahkan ai, kahkan ai. Anhte ra ai langai mi hpe du jang, anhte gaw ndai hku, anhte ra ai langai ngai hpe du jang, anhte ni gaw ndai kaw e, ya ngai ndai document work nga hpe ra ngai ndai kaw tat dat sai nga jang, ndai kaw kalang ta shang mat ai hku re ai. Ndai Control hte A hpe toi dip jang gaw, shi gaw select all re ai. Dai ngu jang, Control hte C hte nga jang gaw copy re ai. Control hte ndai H hte nga jang gaw cut re ai. Dai ngu jang, Control hte P nga jang gaw ndai print shapraw de du ma wa. Ya ndai lak gaw, Control hte ndai plus hte rau chyawm lang ai hpe tsun dan na, control hte e minus hte e rau chyawm lang ai hpe tsun dan na. Dai hku anhte wa ma yu la hku re. Dai hku control plus hte wa mai kaba kai, wa mai kaba la ai. Minus hte nga jang gaw shayawm kai, control minus hte nga jang gaw shayawm, yawm mat wa na hku re ai. Shi hpe close galaw na rai jang, ndai jut shara kaw wa dip dat jang, close sa byin ai. Ya na zawn, anhte ni gaw mouse hte n kam sa close, shortcut key hte nga jang, anhte ni gaw keyboard kaw na Alt hpe dip na, Alt hpe dip da sai. Dai ngut sai nga jang, anhte F1, F2, F3, F4, F5, F6 nga, F12 du hkra nga ai kaw na, anhte ni gaw F4 hpe dip na, dip jang, ya na zawn, shi gaw kalang ta close galaw mat ai hku re ai. Ndai FL Studio 20 hpe hpaw da hpe mung, anhte pat mayu nga jang gaw, Alt F4, ya ngai FN hpe dip da sai, dai ngut sai nga jang, brightness dip dat jang dai. Anhte na, computer kaw e, nhtoi gade ram jaw da na nga hpe shi wa mai galaw ai. Dai hte kalang bai, ndai FN hpe dip da na, shi gaw anhte lahkra maga de e volume zawn zawn nga ai, dai volume icon nga ai, dai volume icon hpe dip dat jang, nsen shaja na i, shayawm na i nga, shi gaw nga ai hku re ai. Ya browser hpe hpaw dat na, browser hpe hpaw dat jang e, anhte ni ndai hpaw da hpe n kam lang ai, lang da mung grai law sai, nnan bai la mayu, mi shuk ai, nnan bai la mayu jang, control hpe dip na, N hpe dip dat u. Dan jang shi gaw browser nnan bai hkrat wa ai. Dai ndai nga jang browser lahkawng byin mat sai. Kalang bai control M dip dat jang, kalang bai hkrat wa sai. Ndai nga jang gaw browser masum rai mat na hku re. Ya ndai mu daw ai gaw browser langai mi. Dai. Kalang bai ndai mu daw mung langai mi, masum ting byin mat sai. Ndai hte hpe anhte pat yu nga jang gaw, Alt F4. Alt F4 hpe dai hku mai dip la ai. Ndai keyboard kaw na control ma dip na, shift ma dip na, A ma dip na nga jang gaw, shi gaw Zawji hpawng lang ai ni gaw, Zawji hpawng hpe English hku galaw ya na, dai gaw jang Myen hku bai galaw ya na, shi gaw dai hpe du ai hku re ai. Shortcut key hpan hkun hpe e, ya ndai video hta tsun dan ai ga rai sai. Shortcut key law hkra nga ai, hkaja u, hkaja jang hkaja ai hte maren chye na ra ai. Chyeju kaba sai.